Shalawt nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinban yawng, ngwipyaw sumsa shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu magam gun ni yawng nga malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni March shata 18 ya laban hpang 2 ya shani re, Jinghpaw shata Hkruta rum 5 ya shani rai nga ai. Dai na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, nawku hpung a labau lam hte buga ndau lamang, hpang jahtum yu ngwi shawng hkawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga law. Dai ni hti na matu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 23, daw kaji 1 kaw na 12. Dai aten hta Yesu gaw shawa masha ni hte shi a sape ni hpe, laika ka ai sara ni hte Hparishe ni gaw, Mawshe a tingnyang hpe madu da manu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, laika ka ai sara ni hte Hparishe ni a sawt ai myit hte myit danghkung mayu ai myit ni hpe na la lu ga ai. Masha yawng gaw jeyang dawdan hkrum na lam na la lu ga ai. Mungkan hta n bung ai ningbaw ningla hkrang hkrum sumhpa nga nga ai. Ndai chyum mungga hta ningbaw ngu ai ni gaw, uhpung uhpawng a matu ahkyak dik ni re. Madu Yesu madun ya ai ningbaw gaw, dingman ai hte ap nawng ai ningbaw rai nga ai. Madu Yesu gaw Hparishe ni hte Chyum laika ka ai sara ni hpe dinghpring kaja masu ai ni ngu tsun jahpyak da nga ai. Shanhte ni gaw masha ni e shakawn shagrau na hpe sha ra sharawng ma ai. Uhpung uhpawng ni hta mung ahkyak dik masha ni sha byin tai mayu ma ai. San seng dik masha ni byin mayu ma ai. Kaga masha ni hpe gaw rikawp tara law law jahkrat da nna, shanhte gaw bai n kam hkan sa ai ni rai nga ma ai. Tingkyang akyu chyu sha tam ai ni mung rai ma ai. Ningbaw kaja ni n rai ma ai. Ningbaw kaja ngu ai ni gaw masha ni a akyu chyu sha yu ai, shagrit shanem chye ai, kaga masha ni a matu chyu sha myit chye tau ya ai, tingkyang myit n rawng ai sha yawng a matu chyu sha myit dum ya chye ai, ap nawng ai ningbaw ningla ngu ai ni gaw, Madu Yesu tsun madun dan ai ningbaw hpe ngu mayu ai re. Dai majaw, anhte ni mung Madu Yesu a matsun ga hte maren hkan sa nga ga law. Kaba dik htum byin mayu ai wa gaw yawng a mayam tai ra ai. Ya matut nna, nawku hpung a labau lam lamang ni hpe hkap madat la nga ga. Nawku hpung a labau lam hpe gamgran a aten bai du wa sai hte rau, Wunpawng buga hte Hkatalik nawku hpung labau laika bup kaw na, Reparation mama uhpung a lam hte seng na, ka lajang da ai ginlam ni hpe bai tsun ginlen ya na nngai. Reparation mama uhpung a lam hpe yu ga nga yang, nambat langai mungkan majan a majaw masha ni kyang lailen grai hten byak shajang ma ai. Mung up du ni hte nawku hpung gaw dai hpe sharai lajang ya na myit sumru yu ma ai. Itali mung Milan mare na jau Charles Sabrio mung prat masa hkan nna htap htuk ai mama hpung langai hpaw na yaw shada ai hte, kaga jau sha daw ni hte bawngban jahkut tawn nu ai. Caroline ngu ai mahkawn ma woi awn ai numsha hpung langai mi mung dai ten hta paw pru ai. 1859 ning hta majan e hkala hkrum ai hpyen la ni hpe yu si lajang na matu, tsi rung kaji langai mi mung hpaw nhtan lu ai hte, dai tsi rung kaw Caroline hte shi a manang numsha ni lit la yu gawn lajang tsi tsi ya nga ai re. Jau Charles Sabrio gaw dai numsha ni shani shagu hkan sa na aten lamang hpe ka lajang nna, hkan shatup shangun ai hte, shanhte prat tup dai zawn akyu hpyi shaja ai hte, bungli galaw rau matup mahkai nga sa wa ra ai lam sharin ya mu ai. Bai, mama ni a nga sa lam sharin ya ai hta n-ga, Caroline Useniga hpe charity mama ni hte sa nga nna, mama ni chye ra hkan ra ai lam ni hpe sa sharin la shangun sai. 1859 ning Oktoba shata praw 2 ya shani, dai numsha hpung ni rau nga rau sha na ndum nta kaji langai mi san da ya sai. Dai shani gaw sin ai lamu kasa ni a poi nhtoi shani rai nga ai majaw, shanhte hpe sin makawp maga na matu, dai nta hpe sin ai lamu kasa a lata hta ap da ma ai. Jau Charles a matu, dai shani gaw malap kau n lu ai, labau shang ai nhtoi kaba shani ngu masat da nu ai. Caroline Osenica woi ningbaw ai hpung gaw, shawng na hpung rai nna, shanhte hpe Pious Ladies of Nazareth ngu shamying da ai. Shanhte dai nta kaw nga nna, jau shangun ai magam bungli amu, machyi masha ni hpe tsi yu lajang ai, kyang lailen hten byak hkawm nga ai numsha ni hpe tam shaga kahkyin shinggyim la nna, yu lajang sharin shaga ai lam, lam madun ai hte kaga ra ang ai lit ni hpe galaw hpang wa masai. 1860 ning hta asuya ni mung hten byak ai numsha 30 hpe sa ap da ya ma ai. Jau Charles a sharin shaga makawp maga ai hte, Karai Kasang a chyeju kata e Pious Ladies ni gaw mama hpung langai byin tai wa masai re. Karai Kasang kaw masha ni a matu yubak hkam sa hpyi karum ya ai lam hta, tinang hkum ap nawng na htap htuk dik ai nhtoi gaw, Nu Maria a poi shani nan rai nga ai. 1863 ning January shata hta, lamoi ning shawng Caroline Osenica hte shi a manang ni Karai Kasang kaw tinang a hkum ap nawng ga shaka tawn ai hte mama majing ni tai wa masai re. Dai aten e, Venice mare hta mung mama kaba Ann Mary Marowitz woi awn ai Pious Union ngu ai hpung langai mi mung nga wa ai. Shanhte mung reparation ni hte yaw shada ai lam bung ma ai hpe mu chye lu nna, reparation mama kaba Caroline Osenica Venice mare de 1868 ning hta du sa ai shaloi, Pious Union hte reparation langai sha pawng na hpyi wu ai. Pious Union mama kaba hpyi shawn ai ga hpe myit hkrum la nna, Jau Charles mung langai sha di nna pawng ya masai rai nga ai. 1933 ning November shata 21 shani, reparation mama hpung a gawda tara upadi hpe Wa sha byin ra sharawng ai lam tsun shada ya sai. 1934 ning hta Wa sha byin Pius 12 gaw reparation mama ni dai tara hpe hkan lang na ahkang jaw ya sai. Reparation mama ni gaw asuya a ahkaw ahkang hte sara tai jawng, hkawlik jawng, lawu, lapran, lahta, tsang jawng ni, jahkrai ma ni hpe bau maga ai shara, lata, hpaji sharin ai jawng ni hpe hpaw nhtan da lu ma ai. 1895 ning hta Myen mung Tawngu mare hta shawng nnan reparation mama jawng hpe e shan hpraw mama ni sa hpaw hpang ya sai rai nga ai. Ya ten hta reparation mama jawng 40 rai sai. 115 ning nga ai mungdan ni gaw Italy, Brazil hte Myen mung ni rai nga ai. Dai aten hta e ndai mungdan ni hkan du nga sai re. Myen mung e 115 ni dai aten hta marai 250 nga nga sai re. Shing rai, Jinghpaw Wunpawng Buga Myitkyina mare, shata pru mare kaw e, 1979 ning May shata 10 ya shani, Putau kawng kahtawng kaw, 1983 ning May shata 5 ya shani kaw nna, 115 ni nga hpang wa sai rai nga ai. Shing rai, ndai mama ni gaw akyu hpyi ga hte makam masham sharin ya ai, jungma ni hpe yu ai, hpung masha nta hkan kawan, machyi masha kawan, dai zawn e gwang katsan shalan shabran ya ai magam bungli hpe galaw ai, ra ai kaw jau sara ni, salang ni, komiti nu num hpung ni, ramma ni, hpung masha ni hte bungli rau jawm galaw rai nna, hpung masha ni hte htep lahti nga nga lu sai rai nga ai. Shing rai, ndai Reparation mama uhpung a lam dai aten hta, mabyin masa ni hpe mama Jacinta hku nna matsing sum hting ka tawn da ai rai nga ai law. Shing rai, nawng ngam nga ai daw hpe du wa na lamang hta bai tsun galen ya na nngai. Ya matut nna, Mama Mary Nhpum Ja An shana ya na buga ndau lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa ni, dai ni na buga ntau lamang hta, Dinsin Jau Aseng, San Luka, lana sara ningjawn bum sip pa mare kaw shi nu nga ai Cecilia Dashi Roi Ji gaw, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai, ya ten hkyak hkyak manmaw buga de majan laja lana byin hkrum nga ai hpe, nang ngai anhte yawng chye nga sai hte maren, myu hte mungdan a matu shakut shaja ap nawng ai, myu tsaw share ninghkring ni shi malum ai hte hkawm sa lu mu ga, nang ngai anhte yawng ja ja akyu hpyi krum ya nga ga, nga nna shana dat nga ai. Prang Hku Dung Jau Aseng, Dunghkung kaw nga lai wa nna, ya Dingsing Jau Aseng, lana sara ningjawn lana tsup ja IDP hpyen yen kyem kaw shi nu nga ai Zinwa Hkawn Dawng gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Htam shi hte chyeju dum alu latup n-gu bang ai lam hpe ngai chye na ai daram shiga madat nga ai nu wa hpunau ni yawng hpe tsun shana dat nngai. San chye ai ni nga ai zawn, n chye ai ni mung nga ai, dum nga ninglen n galaw ai ni mung nga nga ai. Htam shi gaw nang lu ai gumhpraw sen mi kaw nna mun mi bang u, hpang kalang dai hta grau lu nna grau lu bang wa na rai nga ai. Chyeju dum alu gaw anhte lu tam la ai ja gumhpraw hpe, Karai Kasang hpe chyeju dum alu sak jaw u, grau nna bai lu wa na rai nga ai. Shagawk hta latup n-gu hpe san da u. Shagawk kata grau nna, lu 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 sha ai chyeju gaw kun dinghku nta masha shagu hkam la lu wa na re. Nang ngai anhte yawng ndai sum hpe tup hkrak hkan sa galaw shakut ai rai yang, dinghku kata hta lu sut lu su, nga mu nga mai ai dinghku ni tai wa lu na re ngu, ngai hkam la lu ai daram bai karan kachyan dat ai nga nna shana dat nga ai. Prang Hku Dung Jau Aseng, Dunghkung kaw shi nu nga lai wa nna, ya Dingsing Jau Aseng, lana sara ningjawn lana tsup ja, IDP kyem kaw shi nu nga ai Zinwa Hkawn Dawng gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. Hkungga let, RVA kaw magam gun nga ai wa jau hte mama ni, tara hkaw sara sara num ni bai nna, hpyen yen ni hpe lu na sha na lajang ya ai sha n-ga, lang na arung rai ni, ja gumhpraw karum jaw ya nga ai ni yawng hpang de, machyu nna mung bai karum hpyi shawn dat lu nngai. Ya anhte hpyen koi yen hkrum nga ai ni hpe, tinang a buga de bai wa na galaw lu galaw sha na matu tsun ai rai tim, Myen ni nga lai wa sai shara hkan, bawm hkrit tsang ra ai lam ni mung naw nga ai a majaw, aloi sha wa galaw sha na yak ai. Dai majaw, wa nga mai ai rai tim, galaw lu galaw sha na matu, loi li naw yak hkak nga ai, dut dang ai masa lam ni naw nga na kun ngu, ngai na ningmu hku nna mu mada ai. ja gumhpraw tam yak galaw lu galaw sha gaw yak hkak re ai majaw, anhte hpyen yen tsin-yam hkrum nga ai ni hpe machyu nna naw karum jaw ya na matu hpyi shawn dat nngai. Lai wa sai jan, 2011 ning kaw nna ya du hkra karum hkam la lu ai majaw mung, grai chyeju dum ai. Ja gumhpraw jaw ya sai ni hte hpyen yen masha ni lu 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 sha hkra, lapran hta htinglet ya nga ai wa jau hte mama ni yawng hpe, Karai Kasang Wa kaw nna grau htum ai chyeju hkam la lu u ga ngu, akyu hpyi shakram dat nga ai. Ya matut na, Sama Julia Ndawng Ja E shapoi ya na, yungwi shawam hkawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi kumhtung seng ra mahkawn da ai, Nu Maria tsawra myit ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Waimaw ginwang Japu mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Mangshi kaw du nga ai Bernadette Lasing Htu Ting kaw nna, myit dum nga ai Panghkak Jaw ginwang, Maugun kaw shanu nga ai Sara Sumlut Gumhtoi dum nta masha ni, Ning Sumlut Bu, Loi Je Htang Ya kaw nga ai Moi Dawt Daw Roi, Hpu Gareng Lasai dum nta masha ni yawng hpe marit myit dum shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Muse jawng aseng deng 105 kaw shanu nga ai Francisca Ying Sawng kaw nna, myit dum nga ai RVA magam gun ni hte RVA hpe n hprai ai sha hkap madat nga ai nu wa hpunau ni, ramma shayi shadang sha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai, awng dang ai chyeju ni hkam la lu mu ga, kyu hpyi shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Alam Bum Jaw ginwang Ubit mare kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Yungshing kaw du nga ai Jan Mary Labang Htu Lai kaw nna, anhte a sagu rem wa, Wa Sara Daw Kaba Cardinal Charles Bo asak galu ngwipyaw hkam kaja ai hte, sagu hpung masha ni hpe woi awn lu ga, Wa Sara Daw Kaba myit mang galaw sai lam shagu hta, Wa Karai makawp maga ya u ga ngu, kyu hpyi ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Zaubung mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi kaw nna, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, ya ten hta, mungdan jashara shagu gasat gala majan byin ai shara hkan shakut hkawm sa nga ai myu tsaw share ninghkring ni yawng a ntsa hta e, Wa Karai Kasang galoi mung bausin makawp maga ya let, ngwipyaw shim lum ai hte hkawm sa lu mu ga, laksan akyu hpyi hkrum ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Rosalin Labya Bawk Htoi hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Nu Maria tsawra myit ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. hta grau nga, lamut tara hkapang lai hta, grau dam lata la nga, yu hpung ginhka yawng hpe tsawra ai, hkawn sek rai, hkye hkrang la ai lam a npawt rai. Nu Maria a tsawra myit, grin yam sumnung shingding la nga, gawng kya bu hkawm nga ai anhte hpe, lanu lahku lam shawng ya, chyeju hte hpring ai yawng hpe makawp ya, san pra ai, myit hkrum myit ra lam a npawt rai. Lamu na jan shada shagan ni zaw, htoi kabrim ai nu a shingkang, shingwang kata hta ka-up let pawn da ri. Lamu na jan shada shagan ni zaw, htoi kabrim ai nu a shingkang, shingwang kata hta ka-up let pawn da ri. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.